szanownym i licznym gronem i podzielić się z Wami refleksjami moimi. Od pewnego czasu zdaję sobie sprawę z przemijającego czasu. Każdy z nas ma marzenia i plany na przyszłość, które niebawem, poprzez wybór nowej szkoły, zacznie realizować. Jesteśmy tu dzięki Wam, naszym kochanym rodzicom, którzy nas wspieracie i pomagacie nam realizować nasze życiowe plany. To Wy rozwiesiliście w nas ambicje, mobilizację i chęć dążenia do obranego celu. Z całego serca dziękujemy Wam za Wasz trud i wsparcie, jakie nam ofiarowaliście. Drodzy nauczyciele, zaszczepiliście w nas ziarno poznawania świata i pogłębiania wiedzy. Patrzymy na Was dumni z tego, że wspólnie podołaliśmy temu trudnemu zadaniu. Zdajemy sobie sprawę, że jeszcze wiele nauki przed nami, wiele też kłopotów i życiowych potyczek. Dzięki Wam jesteśmy silniejsi, twardsi i gotowi na kolejne wyzwania. Wam, drodzy koledzy i drogie koleżanki, z całego serca dziękuję za miłą atmosferę i wspaniale spędzony czas w Waszej obecności. Gdy ktoś nas kiedyś zapyta, gdzie i kto nas uczył, to z dumą odpowiemy, że w gimnazjum nr 2 w Zamościu, a uczyli nas najlepsi z najlepszych. Z tego miejsca chciałabym podziękować w imieniu wszystkich klas trzecich, naszej dyrekcji, wychowawcom, gronu pedagogicznemu oraz innym pracownikom tej szkoły za trud i tolerowanie naszych młodzieńczych wybryków. Dziękujemy Wam z całego serca. Niech ten nasz wspólny bal pomoże nam zapomnieć o tym, że za symboliczne 100 dni będziemy zmagać się z egzaminem gimnazjalnym i niech pozostawi w naszych sercach niezatarte wspomnienia wspólnego spędzonego czasu oraz wspólnych radości. W tej chwili chciałabym poprosić Panią Dyrektor o rozpoczęcie balu. Proszę Pani, jak się nie gra, to nie będzie na nim. Kasia, ty wiesz, jak to się nagrywa, coś pokazuje? Świeci się czerwono? Ale gdzie? Wiesz, on nie wie, czego się nagrywa. No to...